Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Carolina Khaidemna ikokno na kharamjari. Ngasisu nungairaba phunga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari. Wari asigi mamingna Akanba Nupa amagi angakpa Mapok ani. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hojik wari asi hojaraklage mayam punna taminarasi. Khulgi ahal ani tamphajaw nongyai gadu ngasisu khulgi lampak machi amada phamduna ganja thak thaktuna wari sanari. Tamphajaw na nongyai nang paw ma tarabro kari paw no ne tamphajaw nati aikhoigi leibaki ningthau ma silani ka haina baduro aduna kanagi paw no maduna tene hariba paw sidia sine trabadi kari paw no nati tonangi nupido atopa nupa amada chekri ka haina baduro nati ni nongyai adugi paw di kuire ne aina hariba paw sidi hojik ki paw anobani ne adudi hairudana aibu nangi na tudona amuk lena dana leiribadubo o aduburo ngarang numidang aikhoigi khulda mi anoba imung ama yum hangle ena hainabado o madu aikhoigi yum nakaldani ni yum hongleibado adusu mamaga mapaga macha nupa amaga macha nupi amaga khaktane macha nupa mari amadi konungi lami oira malei ani madi mamang chahida yekna bolan mi khara aikhoigi lebakta tuminna narol da changnalaga aikhoigi leibak ngakliba lanmi khara mungakktuna halamena tawnakhibado madudai yaukhraba male ani madi konungda lanmi oina adum leiri mal irang sina yumdaga sukman halaktraba maleda o noigi nakal doire adu nangdi moigi maramda yamna khanglamine ado moina karigi mafam asida yum honakliba jaro aikhoigi khulsina nuwai phabu khulla moirabadi phai ibani dagi chingna suningdaba mi ngaktani khullasida leiribasi Naha sing marolama lam heliba huran chinthi sukaliba na tai jadadine muye mu khulase thadok laga chekidori baniyo adu nungai muine leiriba se noigi maning thangwada leiba ahangwa inkhol tamnai ka haina ba inkho duraiba adudadi hana mama chawhanga ine thabiga leiramba daine ahalani duna shikraba matungdagi de inkholuda mi kanamata leina khidrabani yum kadu kinthorabani ne aduda muine kabana lakraga leiriba janu sini ahalani dusu aikhoigi khulgi asima mi amata nati aikhoigi khoda inkhol leiraga lekhibani nang na haribadu chumi adu tamphajaw nang karimata di khangde ngarang hongei ba imungdo mama chawhanga ine thabiga ge macha mamoni ne mama chawhanga ine thabiga na sibada macha mamau masu singlaklaga mathau mangam phajana pangthokhribadudi aduga hojik macha masu sing sina laklaga leirabagi wari ni karino Tamphajaw nongyaiga ganja thaknanaba semna wari sanaringaida tat yamna heiba pisaktu nokmi tawduna changlei madu ubada nongyaina tamphajaw do ganja du thaktabida yomsinduna phukphuk hagatnai masigi ariyam thakpa pama pisa ase lakani khangamadine ibani nga saida karaidano turil manungdara karino chatlaga thalumgadabani hei chachilaw tamphajaw masibu ngahan kai migi sanhura lubagi Mina hat kani dana tanabadugi yumda leitabadaine aduga ngasi amu khullashida uribasibu moidubu yanakraba jatlane bisakna amu yengun hei ahalani se masai ke phamduna gaja thaknana ba sem saramlaga ai he ubaga hagutuni chengi tawisiba aina di liyamna gaja thakninbagi la eduga khura ni bu kaidorage ai ubaga hagutuni chengi tawribudubo ngak phumlaga wari watai ngak sakhisidana iya tasinna da biga tawin he hera adudi aisu inagi aduga noini ge ganja taktadi thakke ngasidi tamphajaw na hei nongyai pisaksidi inaraklene nongyai na amu pisakse ikai khangdabada kai thiagi sandagi mana khara henmari aduna tamphajaw ibani sensi he ahalani sidi sienkhrin hei antokpani dako adudi hei kanadagi ganja lengna thakani sanai hoida amu changlugi madi mayumdoina thakpani aduga yum manabu amu hula isigi macha nupido masak matu yamna phajai kana so haini aduna horendagi yakilumba horage adu macha nupa lemba ko macha mu yamna phawamchu yawidra haini
ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗꯕꯗꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯦ ꯄꯤꯁꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯒꯗꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯒꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯏꯄꯥꯅꯦ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯃꯇꯦꯛ ꯁꯤꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯗꯔꯨꯅꯨ ꯄꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯍꯨꯔꯥꯜ ꯂꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯟꯅꯀ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯋꯥꯏꯇꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯆꯕꯤꯠ ꯆꯕꯤꯠ ꯅꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯧꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯕꯒꯁꯦ ꯍꯟꯅꯀ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯋꯥꯏꯇꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯆꯕꯤꯠ ꯆꯕꯤꯠ ꯅꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯣꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯣꯞꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯥꯏ ꯐꯥꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯤꯒꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯒꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯠ ꯅꯦꯠꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕꯕꯨ ナꯏꯗꯦꯅꯦ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯃꯟꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯗꯈꯩ ꯅꯦꯠ ꯅꯦꯠꯇꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯟꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯀꯧꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯆꯠꯄ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯇꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅ ꯁꯦꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯃꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯑꯦꯟꯖꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯩꯖꯒꯗꯧꯔꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯐꯤꯗꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯧꯅꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯍꯥꯅꯤꯅꯦ ꯁꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯈꯔ ꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯎꯍꯩ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯃꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯆꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯁꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯁꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯄꯤꯁꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯞ ꯄ꯭ꯔꯦꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯟꯒꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣꯕ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯃꯊꯧ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯕꯦꯠ ꯆꯕꯦꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ
aduna warabasu hainadrabasu mafam asida nang pupu ibokna leiramliba yuming khosidane leiradobani mapa khomasu sambal thingba loiduna changlai namana hairibase asengmani ipagi bema hojikte khoi mafam asida dum leiradobani adugane ipagi lemba nang pupuga nabokana leiramliba yum asida aikhoidi kuina leibi yar aduna yumanu sananaba tawsiko saringaida achokba phajaba masahusiko papa hojikpu karaidagi sena yum achokba masadoribani bema aikhoigi masakan matato leirisidi ima tato na chingdagi achobo uyalaga sagadoriba aduga hayeng ibungani do halaadi kaida lehenge harino ima ima baba khoigi chana haribase asengmani hayeng ta chawga tayagi ne yumsida halakla kanda karaida legadoribano aduga ima baba hojikti aishuna ba pharabasidi nachanupiga nangana hariba wado chummi adubu lemba nang nabadi pungpha phabadi natrine adugi mathaktasu isagi akanba pangando mi amatta khangang hunba yaba natine hek mina khangki ukibadane konungdagi ining thongna lanmi mayama matharak isabusu lanmi oinana ba pharaga pukhidoribani namana haribase asengmani lemba nayamba maridusu lanmi oinana ba pukhibani ani madi leibaki damakta thawai thakre aduga nayamba ani madi asuk kuiraba chahi se yumda halakhidre unaba chatlurabasu unaba phangdana hoji phawba leiriba shini masida isa tomba nangsu amo ningthirei mapi ira cheladuna yaro aigi tatonti machan aigi inakta lengdana dum legadam tato nangdi ibunga taigumna nachanai bu thadokduna chakhinu ko chaloye ai chanbu thadokduna chaloye lembana machanupi ningthirei mapi daithopiduna themi asumna numitsi hokre adubu yumdi sadaba yadabanina mapa khombadu jingda yum sananaba ukhong yanba chatanaba thorang torami adubu lembanadi mapagi mahutta ma chatke haiduna mapadi yamna kan haijarami adubu lembagi asengba saklonadu miyoi kanamatada mapana khanganingdabana lembabu yumda mamaga machanupiga busenanaba thamlamlaga khomba jingda chatkirami adubu chayolamagi matung nongmadi mapa khombadu jingda u yanbada una nandura leire haina khulgi tombung kauba naha mana chelaktuna lembada tamlami pawadu tabada lemba pakhatkiduna mapagi manak chingadu tamna chenkirami kari matawna lembaside mapagi pawasi tabada nungshitki mang thaduna chenkrine aidi wabana chembadi lairedana chatpa phawbu ngangmari thajatre chawbi ipa pakhatna ibunga tombo kamai doribano nate udubu kiyam chawbu unu haibani chawkhrabu uni ni domcha masi pumba talak mi hau chawba amu jawnani adu kyamna chawkhrabu udu yalaga tuk tawre tu dawre su haidabida hekta khura khombagi maikaida tuhan khibane me ningthirei ipa pakhatna ibung tomba khoi baba do kisu tawroidro kisubudi tawroida yet thangba khongdumadi toiramani aikhoi mayamna udu thangdokpa inthokpa ngamdadana adum nalaga lehorabani adunani yumda pawsi matang hana pirugedana chalaklibasi ado lembaduna kanna chengkhribadubu kisu kana roine aigi wakhalda aikhoi mi kun thamuk chatlaga udu thangdokningbani tombungki wado tabada mama chawbiga ningthireigado tokphom khangdaduna sumang matonadada hikik launa kaplami asomdana lembana chingyauduna mapagi makhongdana liba chawkhraba uzawadu kaisu leitana irai laina tap launa pairaga thangdoklami aduga mapabu pamkhatuna lemba yumtana yamthuna amuk puduna laklami adubu lemba chawkhraba uzawadu irai laina pairaga thangdokhibadu ubada mapaga u yaminariba misingadu maya kaduna ingakngakduna yengduna leina hawi aduga pawasi yamthuna khulgi yumthong khudingdasu yaya launa tanarami aduna khuldugi lamhenba misingsi lembabu yamna sukinarami asumna tha amagi matung yamna waringaiduda konungdagi lanmi khara asiba changama puduna khombagi yumda laklami aduga mayamba ani lanmi oiduna lebaki tainaba ngamkhaida lebak ngaktuna leiriba adusu amana yeknaba lanmi singna phadana pokre aduga amana mangakaktuna hatlami haiduna mayamba amagi thawa yaudraba hakchang ado sagoldagi lokthaduna khombagi sumangda thamlami
Madu ubada mama chawbidi machanupa ani hana kainabagi awaba kukjringaida masagi asiba changadu amuk urubadagi wanthaduna leimaida takhirami aduga khombaga ningthiregasu mama busena senaduna khonjal thokna kaplami adubu lembadi khonjal thokna kaprabasu mayamba marigi laman khomningbana maya krak chiknuna khanglami aduga ladmi sing aduna chatkibaga khulgi mi sing susanglakduna ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯨꯝ ꯐꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯅ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯄꯥꯡꯒꯟ ꯐꯅ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯂꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯥꯖꯖꯩ꯫ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯛꯅꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯌꯧꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ꯫ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯇꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ, ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤ, ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ इखंग खंगहुदना असेंग ताइबंग अमगुमना अई मिमांग थोरक्तुना अईबु तत्तना कौरिबी मराइबुक थीरबी नुपी अदुबुसु अई थीदबा यादे मा फंगलबा कांददा अईगी थमोइदा तत्तना हंगलिबा वहंग चामा चामा असिगी पाखुमसु सोइदना फंगनिये लेंबगी खांबा याररोइदबा खोंथांग अदुदा मपा खोंबगा ममागसु याररोइ खंगलदुना थिंगबगी महुत्ता अयाबा पीदुना सोइदा ngamdनबा माइपाकना येकनबगी मखुत्तगी मयामबा पुदुना युमदा हलकनबा बोय पिबिरमी ममा मपागी बोर अदु फंगबगा लेंबा कोनुंग तमना खोंसान खिरमी मदुदा खोमना ममागा मचानुपीगा दु थेमलदुना ममा कपकनुने इपागी बेमा नंगसु कपतुना लेरब्रो हाय इपा वाहागी मुन्ना ताव नबुंगसे अखोइना फना कन्ना युमदगी मपान थोक्तनबु होनरबसु याररोइदबनिने मसी मागी मतमना यौरकपगिनी कइनो पाबा मतम यौरकपगिने आइबो इबुंग मंगाबु पाबुगी मागना लामी ओयन ओयलगा सियालिबसिबु कइगिनो खरा लेयदे आइसुने लामी ओइबु चखरदमनि मतमदुदा इमागा पाबगना आई खमलकपा यारो आइसुनि ममा नंदी नचा तोंबगी मरमदा लोइना खंगलिबनि अदुना नंदी वखल खरा ताव कइदोबगे कइनो इमा पाबना आइबसे आइगी तातोनगी मरमदा करिमता खंगद्रोबा हा चौबीना मपी तैथोक्तुना इमागी बेमा नंग तातोन से इचम चम नबुंग नतेने
Nangi tatongi mamita anaba midona amuk angauba mi amagumna amuk uriba singado magi mamangi mapokta thokiba singba thodok ngaktani ne masigi wari singse napaga aigadi lebak asi khwaidagi maming leidaba amaiba singsang lakpana haibagi hanadagi khanglabani ne adobo napaga aigana nabung atoba se kaina khini lapna khini haibaki badagi kana matada napaga aigana haidoktana lerakpani ne adobo ipagi bema kyam kuinadi nabung atombabu ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯖꯥꯎꯒ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒ ꯄꯤꯁꯛꯀꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10ꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯩꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯇꯣꯟꯕꯨꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯎꯏ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯒ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯄꯛꯇꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯉꯛꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯟꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10 ꯈꯛꯇꯪ ꯁꯪꯉꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯅꯥꯒꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯡ ꯃꯣꯔꯣꯡ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯣꯏ 10ꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯑꯣꯡꯒꯗꯤ ꯀꯤꯕꯒ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞꯁꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯇꯣꯟꯕꯨꯡꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯈꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯪꯅꯔꯤꯕ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯕ ꯍꯥ ꯃꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯧꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯠꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯟꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯏꯉꯛꯁꯦ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯧꯕ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯣꯟꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯪꯅꯤꯡꯕꯒ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ
ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯃꯔꯤꯡꯖꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ 10 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 10ꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯜꯂꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯏ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯩꯊꯣꯛ ꯆꯩꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 10 ꯈꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯅꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯡꯊꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯃꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯉꯛꯇꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯒꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ 10 ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯏꯒꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯏꯊꯧ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ 2 ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ 2 ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ 2 ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯒꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯀꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯣꯏ 9 ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 20-30 ꯁꯨꯔꯨꯡ 2 ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ
Nongalamdagi matam yorakpaga lembana maithauda wa kaya sinaramlaga surung aduda changkirami. Adubu lemba mathanta yeknabagi lebakta changkiba aduda maithauga tombungado mathwa yamna nongairamde. Adubu lembana hairambagi matung inna yeknabagi asiba lanmi sing ado mafam amada paisinduna maina tumna thadoklami. Aduga lembana hairamba matamdu phawba moi mapal ado mikupna hum singna ngaiduna leirame. Somnani lemba surung aduda sumjanglakpada leiramba yeknabagi lanmi kaya ama lembana tamthi na loina hatoklami. Aduga akoinbadadi lemba surung adugi mapana thoraklami. Adubu surung adudagi hek thoklakpagadi chawraba umang ama oina leiba urami. Adubu lembana surung adugi mapanda hek thoklakpagadi lembagi mitmangda moraibak thirabi nupi adu umuk urami. Adubu handakti lembagi masada karimata awapa phauramde. Aduga nupi aduna lembada Aigi thawai Aigi pumnamak nang aigi khongol liduna aibu lawba laklabra. Lao aina nang mungairakliba chahi chama helaklabani. Lao lemba ngasisu aigi wasak hongdana nang mungairiye. Nang nalakpa matamda laibag asigi nongpok thangba maikaida chatlaga leiriba mallaba kintharaba mapokpiba ima lairimbi laisang adubasu khoiramlakluko. Waya si hairamlaga nupi adu khangmang among mangki lemba wakhal amuk khangta tarai aduga kuyeng yengladuna Kari haiba nongpok thangba maikaida mapokpiba ima lairimbi mallaba laisang haiba adudi phare chatuna yenglage adubu hana aigi mayasi yeknabagi lalmidagi lorukpa phiyasina aigi mayasi khumjinduna saklolaga chatlage oh ada sagol khara leiriba sina yeknaba lalmi singaduna tungduna lakpa sagol leba tai adudi sagol singsidagi khara chawba akan sagol ama pharaga umang asidagi ai thokrage lembana sagol ama phaduna umang adudagi thoklakpada yeknabagi chawraba fajaraba konung adubu surami adubu lemba konung aduda hana chatabida magi wakhalda tattana uriba nupi aduna haiba lairembigi laisang adu tamna chatlami aduga mallaba kintharaba laisang adu hek yobaga lembana sagoldagi kumthaduna laisang adu tamna changlakpada lembagi mamang mapuki magi thodokaya tapna sumning singlakpagumna tawrami aduna lemba mapukpiba lairembi adugi laisang adugi makhongda makoknona mapi ira chenduna khurumjaraduna Imalayemi Nasana ikok nona imagi laifam asida khongsokna khoiramjariye Imalayemi nachagi punsida thokliba thodosing asibu karino masina chumba oirabadi nachabu imana wakhalamukta tahanmiyune ima Wahi asi hairamlaga lemba mamit chedo isinduna laisang adugi mamangda asiba mi amagumna dom tana tumthakirami aduga lembagi manglana duda ima amagi saklonda Pingau set bilai minupi ama thoraktuna Imagi lemba nangasi imagi laifam asida handi halakledana halaktabasu yaroi imagi laifam len asida nang amadi nangi thawai ni khanjaribi leibag asigi raskumari piyainuga thamoigi wasak saklamduna imagi laifam len asidagi noi ani chatkibani ne yengu mafam ase munna yengu lemba Imagi mapamasi isa nupi raskumari piyainuga isa lembagana sanagi leko sanagi laisang oina semduna kayada phajana ningthina imabu nungaina thambirambano adubu hojikti kintharaba laisang ole lekang laba upal wapal ngakta mangai khrene ima lairembe ayesibu khagemba mani nang mama mapoki Thauna phaba achumbabu nungsijaba imagi laisang asibu ngak senduna thambiramba akanba nupa khagembani ne adubu isagi punsida nongba imagi laifamlen asida laibak asigi ningthau chingsang lakpagi machanupi maraibak thirabi raskumari piyainugi thawai kanbina balakpa numit adudagi isagi punsi se nungaiba karino khangdana awaba kaya ama mayoknarakhi raskumari piyainu haiba Higi mitmangda tattana uriba haibu tattana kauriba maraibak thirabi nupi adu mane ma aigi piyainu ne Namit ado Raskumari piyainu laina layong amana yamna kanna naduna
ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯆꯌꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥꯎꯒꯅ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯂꯧꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨꯃꯛꯀꯤ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯊꯧꯅꯥꯎꯒꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯊꯧꯅꯥꯎꯒꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ, ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ, ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯁꯤꯕ, ꯑꯐꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ꯫
Sidagi hendokdana mabung anina machanupi piyainu ki mawong mataw aduda laibak miyam mamangda ikaijay hayduna mathwai lawnanaba kyarak honaki. Adubu imana ne isagi kumhay loidri khanduna icha piyainu bukanduna icha bulakbang hayduna laikhibani. Aduna lemba nang hojik nangi piyainu bukanbagi matam haibado yahureni bungo. Uhoima ima lairembi nasana aigi piyainu bu soidana kangani. Ado ima wahang matangga hangjage ba. Isa na hangliba wahang do ima khangine. Isagi mamang mapokta isagi ima ipa kanano haibasi natro. Madu ima su khangdi. Nongma maraibak thirabi nupi amaga nupa amagana pikliba angang na wa ama phi amana chetna yomduna imagi laisang asida thamlambani. Aduga nupa aduga nupi aduga do mathwai wana kapna kapna chatki. Chayolabagi matung matay manaw anido ningthaw singsang lakpagi lami singi makutta tamthina thawai thaki. Madugi matung imana nangbu mapanggal khwaidagi kanba matik mayay leiraba icha amagumna imana yuglakibani ne. Asumna lairembi aduga lembaga wari kaya sanaraba matungda lairembi na lembabu mikap tho'o haidana mu hodoklami. Lema na mikap khangthok thoklakpaga lemba mamit noiduna koyeng akoibada yenglami. Aduga lemba sor amu sangno hondoklaga lairembi gi khobamda khongsokna khoiramlamlaga lemba na mafam aduda hauba layoiraba uzaw ama phuktuna konung tamna chatlami. Somdana maithauga tombunga lami ataigadu lemba na halaktabada pakhatladuna konungda chattuna ningthauda pau pirami. Adubu ningthauna mating pangbirapagi mahutta lembubu apangba lami ni haiduna chaiduna sarung adu lami mayam tawraga phungjinkhirami. Ningthaugi mabuk phattaba pangdaba mataw aduda maithauga tombunga tanatana lebagadugi lami pumnamak ningthauda saurami. Somdana amuk lembana chawrabu uzawado pairaga yeknabagi konung tamna lakpa adu ubada ningthau thongamba amadi manawnipa thaunawdu punganganglami. Aduna thongambana yamlaba lami mayam ama lemabu thingnanaba thadoraklami. Adubu lembana konungdagi thulakpa lami singadu uzaw aduna napi haibagumna loina haidattana konung tamna changnaklami. Maduda thongambaga thaunawgadu konung mathaktagi yengladuna thaunawna taso kasi ekhoina uriba sibu nati masibu asembagirane natraga thainagi ekhoigi ipana hakiba laipu khagembadu amuk halaklaba jala yengune taso asumaina mapangan kanba aikhoi lami singbu sumang wai sitpagumna sitpangam midi khagemba khaktani ne taso nangi wadu tabada turi khyawlongna chungine he adubu khagembadi chahi kiyagi mamangda ipa ningthauda thangna thinduna hatkrabadini. Aduga karigumba oiramnabasu hanagi adugumna mapangal amta yawramoini. Yengo ibani phawba hal oirabanine nangbo. Thaunawna kanana khangbana tacho aikhoigi angawbi ichanupi piyainu phawba sibadi lairadana hojik phawba leisabi macha malaga leiribasidi. Adugi mathakta khagembado mapok piba ima lairembigi laisangda saurakpa laipuni ne tacho. Mani nang haribada chumani. Natraga khagembase lairembigi macha nupaga oiraba jalo. Koshi jat yam khalaida. Hai apangba lani sha thangna changdrabadi lapna akanba nupa sida talang silune ten kap silune. Ya othokna pangkhedai gi lani singsia. Karaidagi no da tacho lirung ten kap labasu talang labasu akanba nupa sidi karimata kidra sumchang silai. Tacho konunggi thangjaw se magi ujaw sina thundatkhene. Iya othokna kikheda. Shanaga ahal oibaga karima tongno ne thaunaw nang thoklaga akanba nupa sina pamliba se karino sanara nupara mani mukara amta hanu chone aduga apamba do piduna yam thuna mafum se thadoktuna chalan khore chalune thaunaw nangbo taso na leibaga sigi ning thauni na taso oina chalaga hangbiyo aigi tali taso iya adu pangdaba adudi mikup asidagi layamba aina nangsei laibak asigi ningthau khwaplabani adudi chalo akanba nupa se amukta khamuchone kare haibo laibak asigi ningthau haplabani haiba adusu siramdai mikup asida aduga nangna ningthau aingoda pakhon hekta siba yabro nang charak thongningbra ha chalo
Akanba Nupa sina pamlibase karino hongo masi ningthau aigi ya thangmine Thaunaugi mawang aduda thaungamba mamit mana langkhatuna thaunauda khupakna haijindana tharami somdana lembana konung adu makok mamai khangdana thogairaklammi aduna konung aduda leibalan mi pumnamak mathwai hinanaba chena khirami adubu lemba nupi angang matuna ma phawba sokpiramdi kona thangbedi thaungambaga thaunauga du chelasu yararoi khangladuna makhut lonaraga lembagi mamangda thoraklami aduga thaungambaga thaunauga na lemba hek ubaga Shiri kange banine aduga madi nasu yamna oirine iya nate Khaidem nangi aikhoigi ipa ningthauna thangna thinna tamthina hatkhrabadaine aduga asiba hakchang adu aikhoigi lanmi singa lanmi mayam mamai thabada nangi se thakibani ya aduga nangna ngasi matau karamna lakliba adu phare haukrabadi haukre Khaidem nangna hoji pamlebase karino nangi apamadu hayune sana pambra mani pambra natraga nangi Rajkumari piainubu pamlibro pamdrabaso mangondagi hendi masak matau phajabi mayam ama leini Khaidem hayo lemana yam sauna mana pairibu ujawado moi ani tamna langsilakle maduda thongambaga thonauga do laudura chongthoklaga o baba sire konung sira Khaidem hatpangamba lani amata leitrabro leirabadi hatu laune noibo hai apangba phattaba pangdabani noi elina khaliba Khaidem do ainati aidi lembani ne aduga aigi thawai Rajkumari piainuga aigi iyamba ahalga noigi lanmi sina phaduna pukhibro karaide le moi anibu yamna thuna aigi nakta puro ha nang Khaidem nati haiba aduga karigi Rajkumari piainubu puro hariba nate nangbo Khaidem bagi macha masuro aduga lanmi ama ikhoina phaduna thamliba duna kananeba matam manghalanu ne ayese Khaidem ni Khaidem adusu noi adina phariba lanmi adugi manau nupa atomba lemba thaunauna taso ai kokse keno ma torida ichan nupi Rajkumari piainuga lanmi gado mutana lothokuse lemba Khaidem mikup amata ngabiramuko ai nangi piainu lothoklugi aduga nayambusu lothokjarake Thaungambana aishu lakki thauna aigi konung asidi lanmi amata leitraboire aduga aigi lebak asigi mi amata ningthau aigi mateng pangbinaba matta laktriba sinadi aisi phasana nuksibajani ko tachau midi tokro tachau ibanigi ichanupa singdo amata ude kidunu chengkrabra natraga Khaidem hapigrabra shu khagde adu tachau ichanupi piainu hanam taluktoklukisi Thaungambaga thaunaugana Rajkumari piainuga lembagi mayambaga do kaisam sangdagi lauthokduna lembagi manakta puraktuna pirami Rajkumari piainuna lembe hek ubaga kaptuna chinsinduna lembabu cheta konsindura kappe aduga asukui besahi ase karaida leirui haiduna kaptuna warongna lembada piainuna hangje maduda lembasu kapna mapok amagi wari sing matau karamna mafam asida lakke haiba wari pomba lembana piainuna lirami wari sing adu taraga thaunauga thongambagasu mayamba adusu pungangaklami moidana tana konung aduda lembabu yamna kina leiramliba konung adugi nupi angang singsu lembagi wari da pungangnarami mekup kharagi matungdadi Rajkumari piainuna mapunganibu mapunsi chuppagi kaisam sangda thamjillami aduga lebagadu Rajkumari piainuna amuk ngakselami Rajkumari piainuna magi lebagadu buningthau amagumna ngaksenbado lebak miyamsu yamna haraunarami aduga lembasu matam khara Rajkumari piainugi konungda leina ima lairembigi khubambu laitin khoidamduna sanagi chawraba laisang sabata natana phajaraba lekongumna su thambirame aduga lemba Rajkumari piainu matam khara gi thanamlaga lemba mareibakta mayambu puduna amuk halaklami adubu lembana mareibakta halakpa matamdadi lembagi lebagadungi ningthaugi mayokta chawraba irang ama thoktuna leirami aduna lemba yumda chattuna mama mapa amadi machannupi bo hana unaduna wari pumba liraduna wakhal tahalaba matung lembana tumbunga maithogadu amuk unarami
ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫